Bismillahirrahmanirrahim. Qad nara taqalluba wajhika fis samaa walanuwalliyannaka qiblatan tardhaha wa walli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatra. Seketika Allah menengok Nabi Muhammad. Wajah Nabi itu maduk kate. Nabi menunggu perintah berpindahnya kiblat dari Baitul Maqdis maduk ke Baitul Haram atau Masjidil Haram. Kemudian Allah berkata, wahai Muhammad, hadapkan muka kamu seketika beribadah menghadap Masjidil Haram. Dalam keadaan apapun kamu, maka menghadaplah kamu ke sisi Baitullahil Haram atau Masjidil Haram atau yang disebut dengan Makkah. Ilai jole suamunya mak. Yo kalau suau yang tak jole beko payah menangkuk. Awak kalau sembahyang pasti maduk ke kiblat. Kalau awak sembahyang tidak menghadap kiblat maka solat tidak sah. Jadi salah satu syarat terlaksananya sembahyang itu sah atau tidaknya menghadap kiblat. Al-bait kiblatun li ahlil bait. Uang yang ada di dalam Masjidil Haram maka kiblatnya adalah Ka'bah. Kemudian wa ahlul masjid kiblatuhu al-masjid. Jadi kalau uang di dalam masjid itu yang posisinya di luar masjid itu hanya maduk ke masjid. Kalau wa ahlul ardi, kalau uang di kota Mekah, kiblatuhu maka kiblatnya adalah Makkah, mengaduk awak ke Mekah. Jadi uang masjid maduk Ka'bah, uang di masjid maduk masjid, uang yang jauh dari kota Mekah menghadap kota Makkah. Jadi kalau togak awak siko bapak ibu Mekah di situ. Kalau biota uang sewong sakit mo deko ndak apa-apa. Malah yumkin ataharuzu minhu ma'ku anhu. Kalau biota uang indah masalah. Asal jan Ka'bah situ madok kekian. Batanyo ambo kepada salah seorang kamado madok kiblat. Bingungnya Pak. Asu-asunya kokin Pak. Yang terbayang tidak boleh sembahyang uang Pak. Jadi uang kalau nak tentu posisi Ka'bah dia Pak. Tidak sembahyang. Kalau seandainya awak sembahyang, contoh awak pergi ke konduang makin atau konduang ibu, pergi ke konduang, pergi ke konduang masuk ke hutan, awak sembahyang tak tentu tompek Ka'bah. Sembahyang awak jo osok-osok juga. Dia suason di mana Ka'bah kok. Jadi sembahyang awak menghadap Ka'bah dengan aso-aso awak saja di mana Ka'bah kok. Jampang kok salah maka sembahyang tidak batal. Baik itu awak naik kapal, naik pesawat. Kalau seandainya kiblat awak diputar di kapal, ada ibu-ibu pergi ke Batam sembahyang di tengah kapal atau di dalam kapal berputar ke
kapal tu. Maka kiblat kita itu baputahnya kapal batuka madu awak. Maka itu tidak membatalkan sembahyang. Kini banyak masjid-masjid di pelon kiblatnya. Kalau modeko seongnya awak tidak masalah. Seketik seongnya. Tengok-tengok kono posisi rumah ke mana arah kiblat. Kalau ketahuan ibu-ibu sedang sembahyang, Allahu Akbar. Mak, salah kiblat amak mak. Kiblat amak tu madok kokian nak. Mereng ke kanan, putar je badan. Jangan berhenti sembahyang dipalui saja. Kalau ibu-ibu amak-amak sembahyang di kebun, di ladang, sedang rukuk, hati buang koncang. Diangkat telupung kau deh. Selubung ke kata. Tak buka pandang kau bagian belakang. Tutup saja. Jangan diulang sembahyang. Sembahyang tetap sah. Jadi kalau selubung lapang, pas awak rukuk, jatuhnya. Terbuka bagian dado. Cukup ditutup, ditarik saja. Jauh tercampak. Kalau jauh tercampak, tak selubung dipakai juga. Ya kalau jauh tercampak. Tidak selubung pakai juga. Yang pasti kalau bisanya ditarik baliok, ditarik ke badan baliok, tak masalah. Atau amak-amak sembahyang loteng, nampak kakinya, itu tidak batal sembahyang tu. Awak lain menutup posisi awak yang salah, itu tak masalah. Sembahyang tidak batal. Ambo Pak, Bu, amak-amak, kalau salah kiblat ambo, Allahu Akbar, bazikir ambo. Ado asopat badan tu bakuta. Gelombang magnet ni orang gini. Ado dulu diajar di orang Malaysia, zikir kambo Pak. Diamalkan zikir kau. Kalau salah kiblat ambo, bisa bakuta di badan dia Pak. Atau semacam bosi berani menarik. Jadi zikir tu unik sekali Pak. Jadi antara awak jo Ka'bah tu Pak, ada gelombang rahasia Allah. Ka'bah tu kata orang-orang yang ahli, ada gelombang di situ. Kata orang pusat magnet dunia, tarikan bumi. Kalau tak di Ka'bah. Apa guna awak madok pakaian ustaz? Itu perintah Allah. Kalau bukan kerana perintah Allah, maka kita tidak akan menghadap ke situ. Dek kerana awak madok Ka'bah itu perintah Allah, maka harus ditaati. Menghadap Ka'bah ketaatan, bukan menyembah Ka'bah, tapi itu syiar, adalah syiar Allah Subhanahu wa taala. Simbol-simbol kekuasaan Allah. Di mana-mana saja awak menghadap Ka'bah itu. Pertama dalam segi ibadah, sembahyang menghadap Ka'bah. Allahu Akbar. Kalau awak alama dok Ka'bah, mato ndak boleh colio. Tengok okian, tengok kamai, tengok okian, tengok kamai. Batal sembahyang ustaz? Memang tidak batal, tetapi hukumnya makruh. Kalau awak sembahyang, muka kau dipaliungkan, contoh kuah. Batal tak sembahyang ustaz? Disebabkan ada masalah atau darurat, maka itu dibolehkan. Umpamanya awak sembahyang tak kelenjek, moncik jatuh Pak. Allahu Akbar, jatuh moncik, tak pelengong awak Pak. Maka sembahyang tidak batal. Kalau awak sembahyang dadoh ko baputa, kalau ama-ama apa-apa sembahyang dipanjat dia cucu, tak pelengong badan ko modeko, sembahyang indak batal. Atau tak pelengong total modeko, dibaliak
Indak perlu sembahyang diulang. Kadang banyak tidak paham. Dimpo dia cik cocak bajunya, nyulang wuduk. Padahal wuduk indak batal. Yang cik cocak kau yang dibuangkan. Kalau awak wuduk tu digendong cucu. Dibayi pipis ke cucu. Baju kau yang diganti. Wuduk tidak diulang. Wuduk indak batal. Cuman secara fikih awak kalau indak perlu jangan melengong-lengong kiri dan kanan, muka dan belakang. Ibu hikmah. Apa guna awak madok kiblat tu? Tapi tadi awak mengejar dalam sembahyang. Wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal ard. Hidup dan matiku untuk Allah Subhanahu wa taala. Wajjahtu wajhiya. Simbolnya mana? Awak kalau menghadap Allah, simbolnya adalah Ka'bah. Makanya wahai summa kuntum fawallu wujuhakum satro. Bagaimanapun keadaan kamu diminta menghadap Ka'bah. Jadi dalam sembahyang awak maduk Ka'bah, di lu sembahyang awak jua maduk Ka'bah. Kalau membangun rumah awak, apa yang diperhitungkan dulu Ustaz? Maduknya ke mana? Makanya kalau beli tanah, tasopik tanah Ustaz. Biarlah. Tapi yang diperhitungkan di mana posisi sembahyang. Jadi rumah tu banyak dek bunga je bekok. Bekok tempat sembahyang terjopi awak digigit nyamuk kan. Kiri kanan bunga. Polisi mibal sampai buat. Tiba ke sembahyang tasopik tepi pintu. Jadi di lu sembahyang awak tetap maduk ke Ka'bah. Di lu sembahyang rumah dibuat maduk Ka'bah. Kalau apa-apa membuat beranda rumah, basuh awaknya teras rumah, diatur. Kok dapat kursi dan kediotan itu maduk ke Ka'bah. Ambo waktu di Mekah, bapak-bapak, ibu-ibu, duduk ambo di Masjidil Haram tu. Jadi kaki ku ambo unjukan pak. Tuan tu unjuannya mak. Unjuan kok. Kaki ku ke Ka'bah. Datang uang. Oi. Katanya, jangan dihadapkan telapak kaki ke Ka'bah. Jadi etika awak di sembahyang sama, Pak. Maduk Ka'bah itu bukan hanya sekedar sembahyang, di sembahyang awak pun menghadap Ka'bah. Kamar. Posisi depan maduk ke mana? Tu bekok dikecek rumah kau bahantu. Bahantu rumah kau mah Ustaz. Di Ruqyah, awak posisi depan salah. Tentu masuk antu bagian. Jadi kalau uang-uang tukang-tukang lama, Pak. Ilmu pertukan uang-uang yang lama dulu, ini perhitungkan tu, Pak. Posisi depannya diatur maduk ke Ka'bah. Makanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila beliau hendak tidur, beliau meminta firas. Firas kau tompek lolok bahasa awak. Kemudian beliau tafarras, nyobontangkan istiqbal al-qiblah, maduk ke kiblat. Nabi lolok maduk kiblat, Pak. Contoh apa Nabi lolok? Contoh kau beliau lolok. Tangan dijadikan bante. Awak bante lolok adalah bante panjang. Bante kapalo. Tapi posisi banyak yang salah. Bekok mati sosek awak. Sebab itu gelombang hidayah. Gelombang hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau ndak ada mukasih Allah tu Pak, menyuruh awak maduk kiblat seketika sembahyang, ndak mungkin beliau menyuruh awak menghadap kiblat. Tu makanya awak menghadap kiblat. Lolok menghadap kiblat. Jadi apa-apa ibu-ibu, mulai besok pagi tengok di depan tu. Apa sebabnya besok kalau awak mati? Di besok anda anak.
baca kalimat la ilaha illallah mak indak dapat tu. Gelombang kiblat salah. Ndak nyambung dengan kalimat la ilaha illallah. Tertutup. Inyo rahasia tu mak. Ada rahasia Allah tu dibukakan. Mana contohnya? Sumu tasihu. Puasalah kamu akan menjadi sehat. Kadang-kadang ada yang tak dilihatkan Allah. Ndaknya sampai ke awak tu pak. Hikmah tu pak. Tu makanya mambe malotakkan dipan, posisi dompet duduk, posisi dompet makan, itu seharusnya diposisikan menghadap kiblat. Cuma awak kadang-kadang lalai, disangka menghadap kiblat itu sembahyang. Wahai summa kuntum fawallu wujuhakum satro. Seperti apapun keadaan kamu, kata Allah, maka menghadaplah kepada Syatro, Masjidil Haram atau Ka'bah. Jadi kalau awak jauh, tentu ke Masjidil Haramnya dua. Kamu kahnya awak maduk. Hadapkan ke tanah muka. Tu makanya maduk kamu dia. Tu makanya uang-uang tu awak dulu, kalau bongi ke anak atau bongi ke uang, tu makanya yuang katanya. Maduk-maduklah kamu diuk dia. Itu sebabnya Pak. Menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk formal sembahyang, kemudian dalam bentuk non formal, setiap apapun perilaku awak maduk ke Ka'bah. Kalau bapak-bapak, ibu-ibu sujud syukur, anak tomat sekolah, sujud syukur awak maduk ke Ka'bah. Kalau ibu-ibu membaca Yasin di rumah, maduk ke Ka'bah. Kecuali modeko Pak. Tu makanya khatib membelakangi Ka'bah. Apa sebabnya? Nyo membimbing jamaah. Tapi seketika solat, imam pun tetap maduk menghadap ke Ka'bah. Jadi ama-ama, bapak-bapak, kalau membaca Quran, maduk ke kiblat. Kalau berzikir, maduk ke kiblat. Kalau duduk mauju di rumah, diatur posisi badan, maduk ke kiblat. Awak bapak-bapak, kalau ada aso ke tuang gini, bahwa kiblat itu sesuatu yang dihormati, doa awak munju Pak. Dilipek kaki kau Pak. Di rumah pun awak harus maduk kiblat. Apa hukumnya Ustaz? Sunat. Berpahala awak. Jadi kalau dikuikan maduk kiblat 24 jam, maka 24 jam awak dapat pahala. Itu ulama menyampaikan, kalau awak membantai ayam, maduk ke kiblat. Jangan duit dapat mati awak. Maduk Pak, kaki kiblat. Makanya dipahami oleh ulama, setiap apapun perilaku awak menghadap ke kiblat. Jadi kesimpulannya apa? Awak maduk ke kiblat tu apa-apa ibu-ibu, tidak hanya sekedar sembahyang, tetapi dalam sifat awak dan perilaku awak, itu dianjurkan menghadap ke kiblat. Al-amru bisai, al-amru biwasailihi. Sesuatu yang diperintahkan Allah, maka yang lain-lain sama hukumnya. Maka kalau awak aktivitas di rumah, memasak maduk kiblat, mencuci menghadap kiblat, mengaji menghadap kiblat, apa boleh Pak? Zikir menghadap kiblat, lolok menghadap kiblat, maka itu hukumnya disunatkan. Awak mendapat pahala. Di mana tak boleh menghadap kiblat? Kau yang terakhir. Jangan sekali-kali menghadap kiblat. Kalau awak buang ayu bodang di topiet. Kalau kiblat hitam, kokin awak maduk. Kalau uang di luang tu maduk komai. Atau dimiringkan modekwa. Kan pun tak boleh.
madok tak boleh, membelakangi tak boleh. Kecuali kalau WC itu dibuat di rumah dan tertutup. So, bini Nabi pernah menyampaikan bahawa Nabi cuma buang air godang, beliau madok kasam dan beliau belakangi kiblat. Di situ berdasarkan pendapat Hafsah ini, ulama berpendapat kalau di dalam rumah WC dibuat tertutup, boleh awak tidak menghadap kiblat dan boleh juga membelakanginya, tak berlaku. Tapi kalau di barang yang terbuka, model di kampung tu, maka tak boleh menghadap kiblat dan tak boleh membelakangi. Ambo sampai balik apa ibu? Apa gunanya Ustaz? Itu mungkin rahsia Allah, Pak. Kalau lewamu awak menghadap Allah 24 jam di samping sembahyang tadi, menghadap Allah dalam pengertian ibadah mahdoh sembahyang dan dalam pengertian umum, awak tetap menghadap kiblat. Semoga Allah melindungi akidah awak.